Gom ham golle puroskar age, harap ham golle sasti age. Iyan tara ekka ekka gurinei, manjottun suninei, boi porinei, ekka ekka dikke jeje, tara ecche ecche dinno olode guruttopurno din. Ecche dinno ibe manobore soron gurinei guri ei dinno udjapon gora no jai. Koti koti Buddho mile morode. Kaje ibe olode bandojjere soron gurinei bekkune hoi paron. Bisagare soron gurinei kothin sibor dan goron, bandojjere soron gurinei guri, ar hidi modu dan goron. Kaje ei Modhu Purnimar huji dinor moddhe modu dan gome babi sele hodagan olode lej gore hora, manobe settoman tara obodan ragei no paron. Te bandojje te je obodan rageye. Aro onno onno jone, onyo tijjok prani hoite nana prokar praniye Buddhore tara dan duon. Hintu Buddhore dan dinedi onek jone tarare soron no goron. Hitte soron no goron? Jemon Buddho dhormo hoda sunini, bengo murini muri sorgot jeye bile den proman Buddho hoi di. Tahole ei bengore soron gurinei guri hi oi dojjo dori ar monojog sohokare. Hintu je tarikko lega nei, homole emolo. Se bengore soron gurinei ikke dhormo desona no sunon, ar nana prokare do dan don tijjok prani manobe hoite. Te senotte ole tumi tinesso, tomar loi olode hoda hona selu, selu, tomar loi dirgodin Buddho dhormo rokka gorana, toma dokken mile morottoi hosto oi dareye. Hega dagoloi lajari her sule hora oye tomar loi. Hega dagoloi lajari her judi sulili bana bana dukkon jai, du guri no pare. Te manussoi, je manuj olode nijor, nijore nije je gurutto no dibo, nijor ei itto hudum, jator bhasha, jator dress, jatiyo sanskar, jatiyo achar, bebohar, jibe gurutto no dibo, te onyo doge doge te berebar sebo, tahole tattun hudu age dhormo. Ei dhormo hoda tomare dega manje mare peladon noi, sigun hari lolung, ejo baji agon, sino proman pela. Agajo batte je manuj beberadi guri mori jalloi, ekko hodai je bondo guri dillo, siyo proman pela. Jokkoi manuj hadonnoi dega jai, sittuno hari ragello, siyeno proman pela. Nana purua rugottun bude pennede, ei ruge dore, moi duani nei, ekka gurinei hoyekkan hoda hole gom on, siyeno proman pela. Tahole tumi proman tomare di no parongor, ei ektai proman di no parongor. Buddho dhormo acharon golle, heyedi monedi, sikkito osikkito, mile morot, ar guro gurua, goja gotti, hono ekko jat no lagibo, je thik bhabe acharon guri pare, te dukko mukti nirban upolobdhi guri pare, mon chittor moittri. Siyen upolobdhi guri gora bajei di no parongor. Tai bole ei Changma Buddho somajor moittri mui olunge ek lombor lojjito. Biret gurinei lajat pocchong, hoda hudung seleyo. Indi je otte Buddho dhormo, siyen hamot lagei no parongor, no hudung seleyo, nitto hoda hobore. Nitto hoda hobore. Ei senotte olode tumi so, je hono jagar moddhe tumi ijeb guri so, Changmagun prai ke Changma dok prai no dege. Ei milegun besi guri dega no jai. Hoyek dinor bisoy ninei ebode tomar bekkani jekke holung, nirban jiye jekke ottat, nirbanor hoda jen dure tho, abar odo. Se nirban hi oide pattan noi, judi soritrogan judi bodoli no palle, te sorgot hi oide pattan noi, judi soritro bodoli no palle. Ar norogot hi oide dan noi, bhikkhu sromon, mile morot. Judi ta monor sobab, sal solon, achar bebohar tar judi bhalo oi, tahole keu norogot no jebak. He, te jidukko mile morot agon, sudu mile jan morot jan, tai noi. MA pass, manje mottun Bharodot jeinei hijor gottonne. Tare bili, tarare bili honde nana puruar bhikkhuye prosonno goronne, Bonobhantere manonne se manuchunore. Honde bili, te ami Thailand gelong, Sri Lanka gelong, Bodh Gaya gelong, nana rastrot berelong, bhikkhuye lega sigon, bhikkhuye belle bhat khan, bhikkhuye tenga doron, bhikkhuye bola ragon, bhikkhuye tram botta ragon. Hono dhormo gurure do ami no sunilung, Burma jeye norogot jai. Bana hiye Bonobhante norogot jai hoi. Te Bonobhante mujungedi dokke morokkan hai. Te tumi Bonobhantere hitte mano? Te ekkena amare bujei do. Odora honne bile ami Bonobhantere ro sunye, film-ot dekke tare bastobe no degi, te gom, geni, mukto purush ijebe ami tare mani. Accha, te tumi mano, amiyo do mani. Te odora pap no hon, te hitte pap hoi? Onek prosonno, je uttoran di no paron. Te mui jeinei mottun ujor golle, ade mui hongotte, Joga Siddhi Bhanter sombonde jodi tumi simen hene toyar oi, rot hene banai, ar gunumide hene banai, tumi jodi pujor goro, Joga Siddhi Bhante te chup guri thebo de, iya hobor no pai de te din. Gunumide hene banai, simen hene banai, bor bor lo dola gun hiri, guri guri gurinei miliyan, bo adi ora ora gurinei, te hobor no pai ongor, se line-e. Haje, jara nahi bejjor moddhe je hodagan tumi prosonno goror, pujor goror motto, prarthona ijebe, tara norogor sombonde odokko, ihokal odokko, porokal odokko. Dussilota golle hi, siyen odokko, susil achoron golle hi oi, siyen tara odokko. Ek hodai sotto dhormor bisoy ninei odokko. Tara sotto dhormo achoron guribar sadonne boiyot, pelene pelene, gariye gariye, hela madot, ta aji petta boron hini. Manjoi salak hole ne hole, ajar manjor ei hutto hunno dhormoguru hole ne hole hongor, je odo sa mui golle mui, tui golle tui, ei jen hoi dongotte. Tahole sannye Buddho dhormo upolobdhi guri no pare. Buddho dhormo olode gyan buddhi loukik bhabe age. Ar joto puro ar totto kola kosol pai, tenga poje hamei parede, manjo hoda hode. Sini bekkani pudibani pele toi monanot Buddho dhormoan achoron gora pore. Ei monanot Buddho dhormoan achoron goitte Bonobhante, hi ham goille norogot jai, hi ham goille nirban pai, hi ham goille moddhobitto poribar, hi ham goille sodgoti lab guri pare. Siyen te dokko habile ene te se hoda hoide hongor mui. Onyo jone hoi no paron, no honne. O lab, ecche songkipto guri bujilong ola. Se karone olode, mui je bohut hoi jailung, ebarot ole obode culture-or ubor akkolani, ei haboror hodar akkolani obode. Mui je hille u, laj gore gora hoda hoi jeyong. Nang goranot jeyong more, bad dibatte jeyong ne orang hille. Ei Rumandu jibo. Ekjone dagette ekkan ham otte, hotte, "Madok, ago, hi a tui Musolman ne? Borga madatte. Ago, sobdo bo judi ele tui borga madatte." Hoide mui Changma. Siyen jekke holo, hoide mui no hong. Oi guri somot dong ne. Ekkore more sunye pela. Hi ar ta sodor mujunge bo elo, te mone hi oye tui sunye ekko. Hayo guri ago. Hoide ago hoye de. Ei hisabe de te jogon togon. Ikkine bar oi ja goi ja. Karon te hoye hoye tare ekkan sikke dongotte dong bodro guri. Senor moddhe te mije hoda, te jodi mije hoda jodi te hoi pare mo mujungot, dekke dekke jodi mije hoda hoi pare, tahole tar hi ori jana lab hi? Kormofol te sobai bicchej no gore. Te sobai bicchej no gore kormofol. Ei senotte olode Rumandu jibo ta be tenga dinei dide hini, nun bhat pegoi goja gojaye, bekkani solo jiyegoi hille mo. Hiya? Dan dena tar birida. Karon te porogal bicchej no gore. Porogal bicchej gotto te mo mujung mije hoda no holun te. Te mo mujung hamakkai mije hoda no holun. Te hoi hoi obbej oyon, ma be sigeyon. Bodro luk hola don tara. Othocho nijor jatiyo sanskriti bekkani tara lugei paillon. Siyen jen atte obbej gori na. Aye mije hoda hobo. Eh? O, hoyong, te atte atte obbej gori na. Ei je ekkena jemon, laj no sinot, sullari pagana mile. E lamba he, long pant ejon de. Pini pini ejon de. Laj sinon tara, giritti ora bo. Eh? Boigyanik jug, lega pora sigodon. Dhormo onusthanot ele, ekkan tara niyom mabik ei no pare. Pinun noi mile ekkena lebor jebor, jatiyo dress, raj poda gole siyen. Hamot gele te dorkar ole te pinong na. Te pinine pini te bidiredi lamba pant pinini. Baredi te pinong pini no pare, eh? Dege batte. Changma jator jatto age bilinei. Hono jone no sinodon, hinno do dukko gotte tumi. Eh? Bhasha di, achoron di, hodage di jen jage tulo no pare. Tripura rajyo santona te montri oye. Te sob somoi te santonare tumi so. Hiya? Mui te Changma jadottun oyong mui. Hiya, Changma jadottun oyong motto, ama iyen jage tulo puribo do. Teyo gubon goribo, teyo gubon goribo. Ami aro porane maibo, amattun aro suk. Amattun porane maibo aro sadi. Siyen ekka olo ni? Eh? Bekkani luge doi tai. Ei santona te gur birod, ei Changma mileunor, ei podakkani puroti gur birod santona. Ei senotte olode ei agedi hoidung kothin sibor dano dele sotorkota deba, hinun hono ekko mile lamba pant pini no eba, sen hoidung. Te aro jodi hoi pang, puro sonyo banei di. Te ebar hoite Tumi adamot langda bereba, jugluk sulum oi bereba, ar se puno beradi sulum, pen sulum gille gille gurinei tumi bereba, boide tumi dibe sen toma bebar, lojja nei mili. Te kaje, ei siyong gire bidire judi somogide degong, sale proman peba. Dole proman peba. Hi proman dibo? Sekke tumi hobor peba, je somoi ki. Iyen ekkena mone ragiyo, aste aste obbej goro. Aste aste obbej goro. Te ei, tumi proman peba, mui hintu proman an no degem, tumi proman peba de. Obbej goro. Aste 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 gola gade gade, aste aste nola gade gade gola. Obbej goro. Te obbej gurinei guri, kaje siye jage tulona usit. Te ei, ok nok, te Buddho dhormo angekke, puro puroji, dali baja than mana loi, tara jingani hadeyon. Ikke dali baja than mana no sinodon ar. Obbej gotto, te itturu de jadegi. Ejo hona honi bohut jone dali don. Bohut jone ejo than mana o goron. Tahole, ei tumiyo, iyan arambo gorar loge loge je dui ekko ebar. Sen hotte ona buji no, o tar sere sere je gotton para. Obbes goro na tumi. Te sotkora judi 70-80 jon judi se pinon pinne hadi loi judi dele, sen ekkan je jodesto ekkan goroppan eje. Te ei se karone olode toma mileunor proti hub hoi selo, nana prokar sikke, iyen hoi dilunge, ecche hoide ole mele bej moda gorim parapang hoi, jibere degong sannye gurinei, hoi ekkore mile poda goji no long, sannye gurinei, uni ja hongor. Rodot tiye re bade, dega jok sale. Te senotte obosta tumi dego, ei je bannye je dugot pojjo, ei dugottun hingiri mukto heba, ekmatro olode tumi monani bodoli parone chesta goro, monani bodoli palle Buddho dhormogan jekke mano, he manile monani tomar bodolana usit, te monani jekke tumi bodoli no paro hiya, tumi so, monani bodoli no paro hine tomar hiye dokkaniyo judo, te mono rongani judo hine hiye ronganiyo tomar judo oi thai. Te hiye monan judi tumi bodoli no paro, te mui hodo indi eda duk tarai, ode duk tarai, ei indi manuj moribar hode jan, undi manuj banan. Te mui hoi titi tal jamele, prithibi do ar hono mo mudo bidire noi, manuj do ar hono mor mudo bidire noi. Bhogoban Buddho te Dharmo Raja tar uguredi nei, te pojjonto goda prithibi deleyo sorgo norok tar bugo bidire ar iyede songsaranto tar bugo bidire noi. Ekmatro te obiddere hoi gurinei joto puror kusol age, joto puror gom age, joto puror pobitro age, bekkani olode tar ontoro bidire, tar mudo bidire seni. Ei obidya, joto puror dukko, osanti upodrob age, sini olode bekkani olode hi de Buddhor mudo para. Ene no hodagan. Ontoro para, te mudo para, sini. Gomani bekkani Buddhor bidire. Kaje, Buddho judi ta somosto jono somaj ta mudo bidire guri patto, Debodotto itte norogot jedo, Sinsarmuni itte norogot jedo, Kokalik Bhikkhu itte norogot jedo, lokko lokko manuj norogot jeyon. Aro ekkan hoda tomare hoi dong, ek jagar moddhe, balok bojor olo, dole dole tagode, ekko Musolmane holloi de more, ei Jahangir, se Musolmanno nangan. Hotte bhante, Buddho dhormo boiyot poille hoide dega jai. Buddhist hoide mole phere tejon. Ama Bangal phere tejon ne noi jon. Te Tibire phere tejon ne noi jon. Kugi phere tejon ne noi jon. Motte en tar hoi dinot bitorko. Hoide 12 bojor olo bitorko hu. He 12 bojor olo. Bibhinno hoide pondit pondit bhikkhuttun ede juru eccho, uttor di no paron. Hijeni honne bili. Hoide jen henjan. Te motte tui ajol hodan hole bejar pebe to. Tore no hom hongor mui. Na, na, hoide bejar no pebe mor bhante. Mui hotte proti sudo bili Changma Buddho jat pheredo bole jai, norogot jai, siyen noi. Proti jadottun joto din porjonto tumi to nirban bicchej no goro, joto din porjonto bhobo songsaro punojormo thai, totodin norok hoite ei Brahmalok porjonto iyen puro pore. Siyen hoi dilung, accha bhante, te Changma bile mole, pheredo bole gele dol lagana, Bangalore do dol no lagana. Judi ama Bangal judi pheredo bole jande oi, amare do jonom dol no lagana, toba tola guri guri amar ghor hor. Ado dol no lagana, te hi tumi hi hoba je? Onek jonottun proshno gojjong hor, ene baj bhikkhuttun jur gojjong. Turan di no parongor bhante. Te motte siyen do soi. Te tumi hi bujibe se? More hoito se. Accha tui hoi sa. Ingreji hoda. Te jane no jane badi guri hoi. Te hitte dol no laga tarare. Deri or somoy hom. Paile hoi no paile nei. Te amare dol lagan, tarare hitte dol no lagan? judi jeda. Siyan olode piring, piri, ulbu, adali, ju, maj. Je jormo pire buro moronor odin age, punorjormor odin age, tattun oi pegede hule ja puribo ekkale na ekkale. Tarayo jan pigire ju adali. Te tarare hitte dol no lagan? Onnanno dhormo jadore hitte dol no lagan? Pegede hule gele tara gedi gotte. Perettune olode tara dol no lagan. Tarare dol lagele ingit dile, jogor paile, hijab paile, hala hala photo dele, sobone dele, tara uddar guri no parile. Ei senotte perettune olode Buddho dhormoano uddar oide iye age, ei dan dibatte tara olode tarare ingit don niki. Ei jen jekke bujei dilung Jahangirore, omohodo huji olung or. Oi pare or siyen. Karon tui hongor iyot agocchi. Tui olode ekko jahutir besorkari manuj, tor hono sorkari hono daitto nei. 10 jon manuj judi jelot poron oi, te toi diyo banni. No ebak hor bhante, hiya tui do biye ba. No ebak, hiya mor daitto nei diyor. Mui sore no parim ni. Sekke moi do hudu jebak, ogil oi du jebakke. Jos, ogil, edu jebakke hongor mui. Tara iya tara daitto, tara sore paronne. E amare dol laga nidi, amare ingit do nidi, amar daitto ar de, o tarare uddar gorana. Ba sombot doge doge ole pari di. Omo ekku mone hocche Jahangirottun hoda gan oinei. E sebabe gurinei, iyen olode boiyo hoda noi. Iyen olode sorasori kormototto hoda. Mui dole dale reni dinei te mui iyen baji tullong. Tahole ijeb guri so. Protijonottun ja puribo. Jodi lubbe dele, peredo ule, proti poran bolattun ja puribo. Hingse dele norogot, proti poran bolattun mole ja puribo tijjok kule jodi tar moho tai. E senotte hingse sitto domon guri no parile norogot ja pore, lubo sitto domon guri no parile peredo ul ja pore, moho sitto domon guri no parile tijjok kule ja pore, ar itto udum mon goye niye jodi peli no parile manuj ja pore goi. Ar itto udum bade jodi punyo sanskar jodi bej oi, ei manobpan jodi agai diye, sodgoti sorgo lab guri pare. Ei sannyori kormo hoda, tai kine tumi sob, ei je bandojjore soron gurinei, bichchor moddhe, ei Modhu Purnima tara je udjabon gotton, bek poran poran bola guniye, haje bandojje iye, eto kene siye, ei manje Buddho sason joto thai, jedokkon thai, sedokkon iyen soron gotte tara bajjo oba. Puro tebilo Gautam Buddho sasonot, sei purnimabot, bandojje modhu dan de thai na, otito Buddho unore dan don. Je je sibere soron goron, haje bobissote diye dibe, tar karon Buddho, te olode ta bandojje jekke, dela bangi bungoi, gajo hoda, ei mubagan hatutto degoi. Buddho ta sob dagan dinei de, ekkena sinine sini sotto mot di. Ei bandojje huji oinei, nachche nachche madi duar na di no pare, je jemba sob dagan odo sar, kuguro dor, manjo dor. Gajo dela dudinne palle loi de najette, hujiye, mora gajo dela ugurinei bak guri bangi, sadarat gurinei mojje de bandojje, moranar loge loge sodgoti jeye bilinei Buddho sekke promanan diye. Ei senotte olode ei modhu danan olode guruttopurno mone goron. Modhu bondan dinei di sorgot jeba, nei sidiya guri thebatte noi, judi mod hero, mod hogoi, kali mali gorogoi, ei manjore judi obohoron gorana sahajjo goro, nana prokar Panchasilo briti da, modhu dan dinei di, modhu loi judi bhante bore gadi doi je no obo. No obo, sorgot jebatte noi. Modhu loi modhu thangi judi pure fele iye no obo dharamot. Hintu bandojje modhuban dan dena loge loge Sommok Sombuddhore ekkena yo pabo sinte guri no tangare bandojje. Huji sittole hoile de, hoile de, o mujje de, ei sorgot jiye de. Sei karone hoi, ajon kormo, Panchashil loinei loi Triratno bondona guribe, Panchashil bhikkhuttun lodo ba odhisthan guri Panchashil lodo, tara, se Panchashil bongo no otte judi tara muri jandoi, debo hule jan bilinei Buddho sastrot joli joli lega age. Te se karone olode tumi obosta tumi so, hub obosta harap. Ei hono jagat ekkena suk nei, hono jagat je santi nei. Te manjottun somajjottun ede ekkena rada rajje hoda. Te ei rada rajje hoda loi, jemon tenga puje rat, rat ole aro toma mone hitte duk pai. Monan olode tomar aro geno rat. Tomar olode joda elate santusti tumi oi no paror, sei karone olode tomar dukko bej oye. Te dukko bej, te emon ekkan goribar mon ijeb age, obosta buji mui do gori diye noi, manje judi goron. Dorkar ole office gora bajedi, baro dodo gotton, ei pinon buni buni mile unore pant pine baje dibo, pant sile baje dibo, nedo do dege, sanye gurinei. Ekka guri poramorso seyon agendi, bohu bojor agendi poramorso seyon, motte motte paribo do. Osubide. E hinonani loye uju thebo, ranga peli ekko uju thebo, ekko pant pine na. Obbes goro hongor mui. To silen na, sen agedi, hoyek bojor agedi motte motte poramorso seyon. Ei iyot dekkong. Te senotte olode obbes gora jok aste, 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 aste. Karon ekko dine ekkan jinis jodi obbes oi thangile, sen pela debo dan hoito jai. Sen olode rag gurinei noi, maramari bejar babi gurinei ekkan ami jinis no bodolibong. Sen olode homa moitri doye loi aste aste obbes oi na. Te osubide hi oye amar? Te kajei bicchor moddhe olode tomare onek probar hoi dongor. Hono iyettun olode sabo ibo nei, alamo pullo, hatir pullo, pinono pullo nei. Ibe olode rajbongsi phul, siyen do agediyo hoi dong tomare. Kajei ei phullore notun humot denne ekka hoda holung talloi video call loi Bharodot. Modhu Purnima udjapon gorore na, hawe helle guribonge ora ami, ecche Buddho pujo ditte hodon. Ei je notun humore sangadik dol lagede olode te ei jatiyo bhasha dress-an te olode hub gurutto dan. Tara proti roibare sanye ekko tara cultural ekko meeting goron. Ei siyot olode notun humore dekke thamokkoi dol lagede, notun humore phul hula pinonani bari dol lage. Te thamokkore dekki phul hula pinon ekkan pinette. Dekki hebo to degani utti. Te thamokkore olode bile bo pinonan tuiyo dol lage, muiyo dol legong. Bo jam dol. Bunor do bunor bon. Hinye ekkan no degong para. Siyen hoye bun. Dole dale bunni matot no hini hor. Te tar otto hoide muiyo dole gong. Phul hula pinonani. Te itte mana hoye. Hoide pholona mokkoi piner, phul hula pino. Mo mokkoi pinibo. Mo jibe mone goribo de, ama to hammang dadiyo pinonan do, e anye de na. Ranga pel, hala pel, sabo gibo arebak. Ranga pello arebak, hala pello arebak, soj pinonan arebak. Sei karone hoyonge hor mui. Hoide no sini bekkun diyar hoide bekkune. Modi gotte gotte. E dikke hoide hoyonge hor. Te siyen olode notun oro hoda. Te esen akke hoide mana hoide nole muiyo dole ong, ar dolan honna no jai diyo. Hintu hoide jatiyo dress-an je hoide ragana usit. Ei siyen te notun ore siyen hotte. Te esen akke olode ikke tumi ei so agajor obosta hondokken tumi so, sob somoi dol nei, sob somoi gorom. Ei iyot bhikkhugunore hoi dongotte, sombom ba room-ot theinei ami poran bajei no pari gorome. Ecche je nije bektigoto bormosujjo olade gorom, tumi je ecche umucche hor, tobe degei dongor tomar norok, pret, ei Ijjoko hoda upoma dinedi, dukko olode hi dukko, ei bhikkhu sromonunore hille hongotte, tumi bana ekkan agu dorine dore tumi bormosujjo palo, jahate je manuchchune ei hobalot madi baje baje tomare tiburu tiburu salam gotton, nohe nohe era majje bad dedonni. Tara urodonne habor sugorani olode 10-1200 tekki, 2700 tekki habor sugor pinodon, uron pinon. Tomare dedonni te 5000 tekki. Te tara bacchadonne dibottun noi, oi ei bigunton ba amiliye, tomare dedonne ei 500 bot era majjoi. Hajei sei majjore bongso, mada lungi nelungi, tarattun je hono ikko a nujo anoni rani rani mile loi neloi, sei manchunore jate gorba bole no po. Te tarare jahate salam gori no po. Tarare jahate ba dagi no pogoi, jahate hakka dagi no pogoi. Ei, tahole ekmatro ekkan kisu lojja nei tara, tara sigun. Nat di morona usit, tobu jigunottun salam ebak, sigunore aro punobar salam gorana goi jukti songoto noi. Karon te hiya salam gore siyan haram noi, te hino bole itte jebo. Siyan olode dullob probijja, dussilota acharon gurinei guri, grihi ole goi tara, tara olode puron ok, tara iyan olode granti, niriyot ja puribo. Tahole iyan Buddho bhasha. Ei, bana ekkan agun doreyo, ekkan agun peinei se tumi judi ekkan agun upolobdhi guri paro, helle hoi dongotte, bormosujjo palinei tumi jibonor moddhe santi pei jebagoi. Se agunan hi agun? Ei grihi, jara grihi dhormo acharon gotton, tara agunan tumi reni do. Ekko mongole homba dukko, ekko huom ole homba dukko, ekko obohoron ole homba dukko. Ecche je ma bap arana, durot noi, helle hoi dongotte. Bekkunottun ma bap age, bap muri jeyondoi. Te ama mabu, bichonot jekke sorol guri polo, ari majjong, lori sori no parer. Bekkune honde, hoidin duk pebo, hoidin duk pebo. Teyo muri otte bor mage, ta pojuniyo honne ekkena debar ole jadi jedo, anoi doro do. Je uju guri bujo jai di, diba debajje chesta goronne tara, duk no pedo. Mole jahate sorgot jai. Bekkunottun te motto bili ekkan iye prarthona guri duon. Buddhottun sodgoti lab gor. Ar muri mecche hanodon ada icche. E te muri meccheyo sadon. Te muri mecche hanodon ada icche. E jenotte olode songsaror moddhe atte jinis olode ei mayar jal. Mayar jalan olode bari atte jinis. Te senotte ei mayar jal sinana birat hosto, ei somosto Buddhor achar bebohar, Buddhor niti adorsho, sengot dinedi obidya, ei hoda, obidyar sason grohon gurinei, madar loinei, judi thele ei mayar jal, ei mayar bondonottun sinana olode sohoj noi. Ekku manuj durbol oye, leda oye, hub bol gocche, hanat guri ejer loi di, prai 15 bo bachchot. Hanat guri ejer pottan ekkan nibuli. Hub bol gocche, huj baribar mone no hor. Bachchun phele eleyo, bojan gunuar pore tar. Hanat guri ejer goro hure lungegi, bachche gello diya jamot, bach baru. Hub chesta guri diye bejera, sini no pare. Hiya bol hocche de. Tattun poja agede. Te gello diya jam sini no pare. Gom ikko boli manje gello diya jam no deba. Huri no otte sini. Tar bol hocche ni sini no pare de. Ei, jekke buk guri baj barbo thobo, sine no pare, lodiye nene sini pare. Lodiye nene sini pare, baj barbo thonar loge loge. Budik guri sini, te padol loi. Ui aro baj barbo hana tule te duk pai, aro lole. Hintu baj barbo judi no loi, te do hala helang helang olo. Iye todrup, jedokkon porjonto punyor pholan baja no de, mile morot, girihi ba probijjadhari, sedokkon porjonto ei mayar jal olode bol hocche manjor, poja botte manjor lodiya jam diyen baje para hoide. Sini no pare, sinana sombhob noi. Karon borat guri baj barbo thoine toi. Ek dui lodiye ni sini aro bai baj barbo hana. Je je gora noi ode ode. Oi dhormo punyo jekke baja duogi. Sil somadhi, dan, sil, bhabona, punyor phole, tar punyo jekke joma obo, somosto dukko paide kormogun hamanore, te olode dor gore para debo, bipodjono te dorebo. Jemon, singho modi, hala jamuro sabi ikko aguri age, thai nide yo hono babor hut nei, hodar hoda. Thik, te yo olode obohormo onno te jibonor bodole te jini no debo. Mole muri mejo thai ni mui no de, obohormo indi. Ei sanye gurinei jekke buji paribe, tahole sekke boli obo, ortat ei ma bap, bei bon, itto hudumor ajai je mui ranga habor pelinei pele mui je gorot je, buk guri ranga haboran judi pelai, uda baj barbo pele de do, ei gelogoi, hintu dine jibo aro hana loye. Baj barbo pelinei do te ecche, puro bujje oyegi. Aro hana lole ta lodi bajje de, jeno sadharon bitorko otte de indoi, ortat bitorko olode lodi bajje de. Se lodibo janile bitorko phudik guri sini paribo, onitto dukko onatto loi, no janile se bitorko ole bohut hao peline toma di jame, toma nadin jame, toma baine jame ode te bajjo obo. Bajjo obo te pele te bajbar aro no loi, bul more gora te no muribo, na muribo, ebarot. E senotte buk guri thale sibe ar no lo na punobar. E sainya romo sokkoro sotto aro Changma jadot hebong kina sondehojonok oye. Nahi ekko nei une chesta gotton, siyeno tara bujon. O bangiyo do hobar noi. Te onek jone nahi chestao gotton, sainya jibone morone. Bhantere peye sainya romo, ranga boliyo mui goron no jei. Tattun sigine mui oyong aro sainya romo. E senotte olode sainya namattun ek bicche lai hode. Bohu jinis bujei, bohu jinis hobor pei, hobor pei, bujei, obhiggota lab guri. Bekkani bad dinedi, atta sikken age dora puribo. Siyen dhurile, tahole sekke obossoi monor moddhe Buddho Rotno, ortat hira muktattun jami jini ontoror moddhe upolobdhi obo, agun paniye puri no jebar, bijinei nosto obatte hono ekkan jinis no debo ar. Te senotte tumi hub geniyo pondito obostagan ikkini hub dole dale reni sangor. E manuj hoda hode no hongor ikko hoyek din olo, indi manuj dorana, undi dorana, e hoyek din hongotte aro, te hode hode tobe bohut hoi hola guri do ikkini. Te dongor, ei aro gelle, hillene poccho ikko, poccho aro ikko iye guri peyo. Indi thunani nodi, Lombudu Golasurittun anine ani, ei gel poccho 9ta bidire no anile morabo hoja jana. Ijeb guri to, ijeb guri bile nei tenga, 2 lakh tenga jugollon, jadon noi di, indi te mui sunilung. Bandoi manuccho salo hure udiyo udiyo ekka tulette, hi guribo hobor no pai. Te 3 lakh tenga. Te more ar tara no holakkoi. Pidi obokko manje holak. Hoini babi selung. E senotte so ebol tumi. Manuccho sari palle hi ottike no ejo. Te judi hi ono ejo mui hoi no dilung. Se uttor pabala, pabala hali manuccho mui no sinung, sibe ta sala. Te jekke hiyongot dole ham gorelli. Te bazar puje peleyo goregi, no peleyo goregi. Tahole te ekku, jotheshto te ekku manob dhormo ekkan achoron gore. Karon bhat hintu hebo do. Ujuno do no habangotto. Te ei senotte hiyongot jekke unnoyon otte ekko ham gorelli. O ma, ibere do hona usit. Edare jodi mui hoi no dong, bipodottun uddar no gorong do, mui okritoggo debo more. Ei hujecche gurinei ar more hoide non, hudu hudu dilung lage, lage dinei di je hor biye te gorom, je hor biye te gorom, je hor biye te gorom. Gorom oyon, ekkene sari do, ekkene sari do. Tobe mane tor mane sari don, ekkene onolon. Hille bile ebo se manuccho. Te idu sunyong hille ebo, more ene hoyon, ebo, ta iye ebo. Te pijor gollung, se ghotonagan, 10 bojoror haja haji se ghotonagan hena. Mokko loye se manucchoi ta bonore loye mot khai uguroi, mot khai uguroi. E se milegunore togeyong hudu soda hori na bilen nagile goi. Hi botte go na sine je ma babe botte. He, ei senotte olode je milegune bou dodonnoi, ma babor hodar sara, je mora puai, thing man solla sara milebore mok tulelloi, se uno bipodot pole ayu, se debade, hi ogoman. Ar hi olo, milebor hono santi nei, se than ekko loi, se do no sai. Ene ene murubbi gorot udi, hoyek polla mabala guri uroi mokko te sari di don. Ei je henabo, te thandri gojjone je henabo ugurot loi di. Mare helar loi di. Hille hoda oyong ta bono jaibo suni agore hoda ongotte iri dile ne no dile mui hobor no pelung. Honne tara idu hobor no pang. Tara idu no kanan. Iri donne je. Jara iri don duwe jabe iri donne. Te ta bono jaibo ronga iri don hor bande paro tara ge dole iri don. A te undi holung dalle hoda hoyong. Te iri don bile hor iri don. He bala hor biye kor bande. Ekke boro di jang hoile tun hor. Hamakkai do borbadi dang hoilettun ta bono jai oi tui ni. Mui iyot aro manuj elakke jeyonne tui no. Ege borbadi aro henattun siyen. Henattun noi hor siyen, henatte noi. He, henattun olode siyen. Tahole ijeb guri so. Te hoi dongotte siyen umulle siyen se agede hor diyong mui. Se mokko are ni se hena urotte. Te selunni suj, balok prokar suj agon. Injection-o suj agon, habor silede suj agon. Ekdak habor silede suj tumiyo dekko, amiyo dekko. Madadi sujjen puredi hana. Sibe bekki habor lagede. Ekka ekka habor padile. Ekko olode punedi dangor, hongda hun madadi sujjen. Punedi olode hana bole madadi hana age. Sibe somogro dejore mile morodore ijjot rokka guri te silai machine dile je tak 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 guri sile jai di. E sibe. Tahole je nahi mokko hale no jane. Sibe olode sona baji suj. Ba dangari ai di bor suj. Ekka ekka habor dile parette. Te sibe judi silai machine dile ham obo ni? Silai machine somogro dejor ekkan unnayon. Dejore manjore saida moto habor puron guri dette silai machine sujjoi. Tahole se ikkine nana puran murubbi odon, bhante onne de se okejo ro manuchchune se une duk karande. Tahole sibe olode te hidi, ta mokkore te rage no jane murubbi hara guri duon. Te gele de bile no randri gotton, birat murubbi. Oi machine lageye de, grrr gotte te suttun. Hudu, akka ola machine. E, se une duk karande. Onne no je hodaga. Habe, hab atto silei de suj machine lageye guri de. Tare don ekkan birat daitto. Silai machine lagey donne. Ka olo bujo siyen. Machine na yo no sini sini hi. Ata silai bon ya. No de tali mali. E je siyong olode. Ei 10 jona hamot lagede suj, ar bektigoto hamot lagede suj. Siyan thak. Te sibe olode bektigoto suj do. Tariyo te gure noi je, ta mokkore rage, tar ekkan habor silei no pare de ai. Se silele de goda dejor jador habor silele de. No hobor e undo. Egun jedokkon than, har hokke poran jai, mui do ikke bo manjore do sore dongor, tumi nije jano. Ei Bimol Chandra yo anjongoi. Tare ene haram no helakkun, tenga loi mailekkun de. Te haje, mui tara adon no murim bile hono guarantee age? Guarantee nei. Tara adon mui no murim, mor hono guarantee nei. Hiya, mui hi kormo gocchong, mor hi kormo loi muribar age, sen honna hoi paribo? Senotte, ei jano te jodi sujug pele tin mangso lagori bol purbok noi, baddhota noi. Ekkan tin mangso lagori nei. Ibe sacchi de manuj noi, more de manuj noi, tenga loi de manuj noi. Ta e kaje ibe olode dole dale eri do. Ana honar loge loge je eri do. Tobe ekkan hoda hoyo, mora bo jodi hoda oi jabo re, ami tenga no dibongi, aikke moi ju age ta sun dibo, iye ta hi bono jameibo. Daitto an bujje ta bagot ami tenga no dibongi, te homole mare bile don ekkena mui hobor pele obo, mui hoda oi mane mora bo loi. Mattor hoda do ei, sekke bujo buji obo. Udik lagbe bekkun gora mola. Ei ta ghotonagan jekke pelak, mokko are ni are hena ugurot. Je sinye te gorom oi jeyegoi, je sinye te gorom oi jeyegoi. Hare jen thanda obar hono hoda noi de. Mui do gorom no, gorom no ole iyot do mor do olode moitri baribo mottun diya pore. Ei se manuchun judi poristiti ekkena judi sammo do, hulo mila bere pari de, se manuchun mui thogelung aro. Jigun nahi mugurenne murubbi onne goi manuj obohoron gotton, sigun mui aro thogelung. Poristiti elo thoge pare ora poribesh no eje, no eje. Hiya? Sigun thoginne thoge tarare dhormo sikke dilung onne mui, onyo ekkan noi. Tui aiyen noi, tui iyen mile manobo ham noi, manobo ham iyen. Palle bile dukkan guri guri hana, dukkan guri guri judi hei no pare ekkan guri hana. Tobu senne hamot no jana. Te nijore nije je no sini, nijore je pedo horap oibo, hamebar buddhi nei. Senne manje murubbi hamot gele jador kolongo, nije dhongso, jador ode pode, orthat bipodjonok. Ihogal porogal bipodjonok. Siyen olode hal habi umor borana, ei rainyonot bipod eje. Ui mui gom oyonge, ei baje ragade, aro onek jagat agon. Gom holade holade, tenga gelatte de mor prai 2 lakh. Ui, ser lombor goda, goda deba oye. Bipodot pocche manuchun samogiri dogi, majiri dogi, ene ene irudoni rokka pan. Majjune bongso briddhi onne ma pottan hede de de goda bangi pocche goi. Siyan aro thekka suru madi habode, bide ekko goda boi lebo, maj maj di aro. Ije guri so, ei se obosta oi. Tui gom huli yonge bili, ubohar gorong otte majjune yo, bajo do, majo so ni urudogi manjune jibonani pore bado. Mor joribana oni kini olode se majjun. Homma homma madi hai helu. Te se obosta olode, ei manuccho bhante ole yo ogodon goi dibo, murubbi ole yo ogodon, adamot pele yo birat bipodjonok. Ei se karone Buddho somoy moddhe ei ojabi dusto manuj elange no elak. Buddho somoy kali, Buddho agedi bej elak. Buddho dhormo utpotti no ode, anye bigyan jugo durbol elo, bej elak. Te bej elak se te ogodon no ode, dharmik manucche bej oyon. Bej oyon mane bekkan noi, somogro biswo noi. Jiyot upojukto bhikkhu elak, sigun jotheshto siloban oi jeyon doi, bej guri siloban, pobitro, dussil manuj nei elakke hudu Onadapindigo elagabot. Aro no elak Visakha elagabot. Ubo sibe Visakha elagabo, uasok Onadapindigor elagabot. Tar karon hi? Joto puribar manuj agon, mile morot, asroyhin, din mane horo ekko poran bolare no marile tara hinoba. Sei manuj tara, "Yo, tumi prani hotte no goccho, tomar 10 tenga lagile mui tomare 1000 tenga dim." Ei sannye tara hamot lageyon de. Ei sikke donor dorkar. Siyen bekkun siloban oi peyon. Matroi no paron, Jatobon Biharo gede guriye ekko kosai te no pare, te ajibon te suor abi duk. Te ei tare no paron. Buddhottun pijor gocchon bile boiyot age, "Accha bhante, somosto bichchor moddhe manuchunore kormo pholor hoda hoi ni hoi, de ei poriborton gora jar." Gede guri agede ibere Buddho tuiyo sobai ubodai no doi, suor habe de ibere. Te Buddho ikkine bekkano hono jai je hodagan. Te Buddho hoi dilo, songkipto bhabe, siyen kormo, purodi sommok sombuddho, sannye gurinei ullo ullo manuj hai theban de. Hai theban, te olode, iyen olode jogodo dhormo. Tare poriborton goribe seleyo no obo, ar jotoi tare bada di, totoi obohormoan tar bej obo. Ei se karone Buddho sen deinei de te no hoi di hor uju gurinei. Punyo oyene noi tar. Samanyo bile tar ekka ekka punyo, iyo baro babo dokke. Iyo baro babo huro hoide de habi habi de baro babo, baro babo me baro babo. Ei sibe dokke te samanyo bile tar ekkena punyo oye. Hi punyo oi? Bej noi. Pappan do ogor ogor. Ui bhikkhu sromonore ubasogo je hinilegoi hiju dan dede. Matro bile jiyan ta, ne hiju dan dede. Te kormo hoda hoi diye siyen bohut ham, ei se karone olode Onadapindik dagi tare no dagon. Lak poriborton no obode te tare no dagon. Ei senotte olode muiyo, ei je hundi jal padodon, jemon toma adamot puredi jagai jagai jalli agon, iyot onek ecchon. Mon hane goi tara ecche. Te mui hare ecche, hono raja asroy nei, Onadapindik dagi dokke dhoni nei, Visakha dagi dokke sreshti nei. Ene dhoni, tarare bhat haba puribo do. Ei senotte olode dhoni dorkar iye de odok. 1000 poribar manuj baje para kormo songsthan. Koti koti tengar ai dorkar iye de hitte. Ei manje ai gurinei, sei gorib manuchchun de tui hojoli gurinei, tui jal no pade, suor bebar no guri. sugor no puji, te tui bile mon no puji, oye tui baj, dole dale hoi ebot. Ei, senotte olode Chakma Buddho jattor kobalot age ni nei hijeni. Ei, ekdige reni sange kobalot age, opor dige reni sange kobalot nei. Hitte bile kobalot nei, suge hobar icche noi, nei, sibere tui hene dibi. Suge hobar icche sele, tui aro hono sombhob no obo. Bigyan Bichitran moddhe 1989 Ingreji, ei Bhiru Bhante ditai ni aritai eje se Bigyan Bichitra bili. Bichchor moddhe hi utpotti oi, siyan hoi duon. Bhiru sittu. Siyan sunine ekbar Bhiru Bhante hotte, se Bigyan Bichitra bili hodonne. Hon rastrottu Japano sombadigore sujur gocchonne, "Accha, sombadik bhai, te tui Japan do bichchor moddhe bego dhoni. Bego dhoni, tomar edo gorib agon nini?" Proshno gocchonne. Le iye osohai, din mojuri guri iye manuj agon hina? Japano sombadik hoile somoi diyede 7 din mui hoi no parong. Siyan. Te 7 dine ekkodai tui hoboranot tui suni. Te se uttoran disittun te bidire ucche. Te je lagade loi se disittun, disi uttor dede bili, ama disiyo di dukko agon. Din mojuri guri hebanne. Te sombadikke bidire ucche de, more pore na bidire ujjon, iyen hi? Ei sombadikke hoide tomar dejot jodi gorib tande oi, bekkun tumi onyo rastrot tumi dan no, tare thali guri no pare ni. Bekkun tumi dhoni heda do, gorib no oda. Ete uttore, disittun jekke je sombadikke jor gorillo, hotte bile ami di jeye tare. Got tuli di jeye, hele osuk oi. Hi oi bile? Tara hanne bhattonani dile bana aserai di. Ei din oi tare poja loja dile, gurubu loge gilo hobo guri gele re gom tande tara. Ei jen jekke uttoran dile, ama dejot o agon, dole hei no paronne. Jen jekke olo, atra buji no palle ga. Te Bhiru Bhante hotte, "Jam, tomote hi hoi? Te mote, tomote hi hoi?" Bujo mote, Bhiru Bhante hotte tara somada di no paribe paribe. Te muiyo hotte no paribe. Uttoran hiya? Uttori hotte de, hotte oye de. Te hitte hile no paribe? Iyan olode sigun predo manob hoi. Orthat predo manob, Brahmanob kule jormo loleyo, honodin tara nunjo anoni dole dale battun hi no ebak, gom gorot hi no ebak, gom habor uri no ebak, tara hino hule tulecchon, tara hino hule jebak, habor sasti huk. Tole je gori so, pabor phole Japanot jonmo loleyo, je osohai gurinei ta pore, lenga dur o pore. Ei se karone olode tumi seni seni se, ei ikkine bottoman dinot aro huju tenga horoj golle, se thanda sitto loi, judi dole dale matha thanda guri judi se paro, net gadile phol no pai na, onek phol pai to. Te net gadile, te ei dol dol mulloban jinis tini jini office-ot no sana. Te mui do onek manuj hi hi daru, sikitset ejon manuj, se sagor daru lega baji dong netottun je dege dong. Mo hiyegan ukku doi di, netottun tani loi nei loi. Te hi loi obo, gadile obo, te hele obo. 7 din hine mor hitte no ukku doi, ar nuguri pora udile de ukku doi di. Puron pora no ukku do na, ecche ukku do te adej bojor olo mo. Ije guri ta. Mombatti pojjonto dali don, mo sejjo uni keno ukku di no more de. Mombatti dalinei goda sam degi, tuo hukuli no more. Ei ekmatro netottun seyo goyem pada bile hana, bana bana. Ei, heinei egore gom gurunge. Nuo guri pora udo gore te hukku doi. Ar gomani loi nuare, banney elo na. Film mattir ekkan gom pai. Te ei senotte manje jabidi, jabidi manuj mare felan noi, jekkena duk pele. Se dukke manuccho tun ekkan gun age do. Eh? Tare mare no fele na guno loi no pare ni. Poriborton guri no guri. Gun age do. Te tarattun bekkun. Te kajei Anaj guri mare hela heli gorana iyen ekkere niyom noi, jukti songoto noi, iyen Buddho dhormo nei. Te ei se karone ikkine te tomare, ecche to bej hoda no hor tomare, dole sinte guri so, tumi tel no oba gom ham gotte, harap ham gotte tumi tel oba ba no tangori biye. Odeni, accha, ekkan hoda aro. Longi buttu mumile ecchon kothin siboro bisoy nineni, hoito haron jai. Haron jinne no thebo, hakke eje, hakke jai, bol dekkom, sinne yo bul eje. Se makke hitte bil bejeje. Karonan bej pele ode ode ham golle bil hom eje. Ta huja de more. Na sindi hobor no pang. No pele no pang no, pele pang no. Current, current jinne no thebo. Je makke current hom obo, voltage hom obo, sinne bil bejeje. Je current an dole thebo se bil diye no eje. Sen hi? Mui hobor pang. Bakaron ni? Sene, ekkan age, se bade ekkan age. Se lok gor goronne. Te gor no gotte, meter-o ditte oide. Te gor no gotte. Dire niyo gele meter hoi otte 4700 dicche de more majjot. Current nide majjot 4700 dicche de. Current ecche de majjot dicche de 700. Sedokkani oi, mui hobor pang. Te siyen dekke ekko Longdu to inde more hodon ni, Sugina Probile matric pass. Te tare hongotte tui Leda Manik Gabur loise. Leda Manik Gabur loge ekka te hottoman ham guri diye, bill dukko eba. Honong manuj ham guri de. Hane jong acchi. Ei te gom ham golle bill home je, 800 dino jinis 100 dine puro oi. Leda Manik ham golle ekdine haman 800 din bedon dibai. Oi jebo, ei jen bujei donge. Tui hotte je no pang. Ei jen acche olode, tumi lega no obade gom ham gotte bill ejo dibo de. E bill ejo dibo, puno jonmo ejo eba. E tahole tumi judi agudi agudi gome judi ham gorode oi, tomar bill hom udibo. Jadi puno jonmo tumi dukkun bujine buji, sil somadhi progga loi, senete tomar dadi madi ole ongole sari ecche sitto gyan oine, ei Buddho gyan, Buddho sompotti ani peinei pe, ole ongole tumi mukto oi jei paribe goi. Te ikkine senotte bibhinno jagat ecche je gondo hulor hoda noi, ajol gondo hul olode tumi ekkan somadha dibar onne chesta goro. Prithibi bhubon moddhe joto puror gondo hul age, hai hotta hando jitto ayojon gotton, ini tomar amar ham noi. Tumi ekmatro nijor ontorot je sotru agon, se sotru unore tumi kibabe domon goribe? Orthat lubo sotru, hingse sotru, oggeno sotru. Ei sotru unore tumi ekmatro tomattun ostro no lagibo, boma no lagibo, bij no lagibo, siyeni tomattun domon gotte, tomar lagibode matro olode porokalor proti bicchej, kormo pholor proti bicchej utpotti o poribo, kormo phol age. Te rodot nigilile umucche poribo, panit gurile goi thanda obo, jar goribo. Ei, siyan olode hamakkai. Te nun hele mon porebo, olodo guri hele jinjinebo. Ei iyan olode kormo. Gom ham golle mui, agedi ami banye ham gocche ami duk per, porokal bicchej no gori, ar bortomane judi ami guri di oi, bobissotedi duk pebong. Bortoman hoite ami ecche age helenei, hone hokke more, hono din tarik nei. Te je hono mile morot, je hono poran bola, songsar, prithibi porjonto, orthat urborottun nada oi, buro oi, gaj gajala hoite bekkani buro oi, hintu aja ekkan manujor hono buro noi. Aja honodin buro noi. Aja buro oide hokke, jara nahi sil somadhi progga, dan sil bhabona loi, porokal bicchej gurinei, Ponchosil dhormo Ponchosil, Ostosil Ostosil, bhikkhuye bhikkhu sil, dole dale acharon gurinei guri, jara nahi nijore tara buji paribe, e tara te aja buro obode, o tarar aja haratte buro obode noi. Te sikke ei gabujje ajaganore tumi olode nijore nije tumi domon guri paronne chesta goro. Porokalore bicchej gurinei tumi Ponchosilore tumi rokka goro. Judi rokka guri paro, tahole tomar aste gurinei monor moddhe tomar sahos oi jebogoi. Hi sahos oi jebogoi monor moddhe? Ecche dinot mui haram no gorong, ecche dinot mui gome roiyong. Helle moddhe hono sinte nei. Helle dinot jekke gome thebe moddhe pojjonto sinte nei. Ene ene tomar ei buro burir proti sroddha utpotti obo. Negor proti mogor, mogor proti negor, bor jonar proti bor, dangor sroddha, sigon jonar proti noniye sroddha, iya noniye meye, noniye doye, jekke utpotti obo, tahole jibonor moddhe ar gom hamani guribar mone hor. Te banye hamani guribar mone no hor ar. Tahole siyen dega jatte tar olode punyo oye, ontoror moddhe tar gyan utpotti oye. Ar gomani ma babar proti, nege mugor proti judi moitri, doya judi no eje, sob somoi hingse chitte judi utpotti oide oi, ar Ponchosilor judi bongo guribar judi sob somoi judi te chesta thai oi, tahole tar gyan utpotti noi, tar olode ogyanane akromon gocche, ogyanane dohol gocche, te balet no obo ar. Ihokale te hosto pebo, bobissotediyo aro te hosto pebo. Te senotte olode tumi ikkine mile morot hub dole dale tumi obosta so, te more do sunong, ecche ecchon hagara judi dittun, aro huttun ebak bili pang gora ettonne, pang. Ei jabot hoyong ekko manuj puro bujje oyon ni, hagara judi district-ottun, honna oye? Te baje de de bana se dojjo dorore. Bana siye baje de de. Ikko le oidi. Ta mui do se, te do ikko oye de. Ta mui hoi polla no jang. Ikko manuj ecche ni Buddho sason rokka guri ecche. Honna bol legi. Hon mile ecche Buddho sason rokka guri, mane jak jomok guri. Hon mora docche. Bana bana hundi gabur oyon, hundi gabur no on, sini hundi saguri sar pola re, sini toge toge thagode. Ta Buddho saguri gurinei iye deba. Na Bonobhante saguri gocche de, na mui gorongotte. Aro ejo de pang gora, no lajong tun tumi. E laj padon ledo tumi, manuccho. He nange, jogatto. E se karone olode aro bile 15 tarik ebak. Ejette majo 15 tarik, Maljuri ditto. Aro udine ebakke bile sattan tagatto, more hoyonne. E sattan tagatto. E more je hobor hondi. Olo tange mui. Senotte olode hoda mui dole amol guri seyong, Changma-une agap boi togan tara, mottun agap boi toga puri. Changma-une ek bolla saj guribe, tajere aro ei bojor saj goronne bile Pekpada sorat, ejette bojor jane amile mulo. Ei sekke tara mondirane agap boi toganne mai tara hebatte. Moro agap boi toga puribo. Aro iyot no oi de doa, senotte aro tara togan de. Kiriji poddoti no jano. Amaro itte bile agap boi togar tumi rannye oye de. Onek je seyong, he seyong nei phol no pang mui. Unnoti no oi. Ikke agap boi hono iyen saribo nei. Hono somajo pora ami pem nei. Mui ikke agap boi togar de. E rannye bile togana, atte lengera buji baji ekke no obo. Lengera buji baji diye, ta obo de, tara gali bej gocche de. No obo sini, tara gali bej gocche, lengera obo no obo, agap boi togar nei, mui hudu age agap boi. E ga oi tara gali. E senotte olode, ei je gojjonge mui, agap boi toga puribo. Iyeni rannye oye de. Karon rannye, jotheshto rannye oye. Te tumi proman de, rannye noi, somajo pora boi no pang. Orthat, ekko somaj noi, puro bujjo no pai tara idu. Tahole hi lab olo mor jana? Sudu, sudu hosto. Sidu gele bana pretani. Hana, bane mo pobo ekkena paj gore para, mui ekka sagori pang para, bana se hodani suni hoide. Heibabe bile ami durottun ajer obo, e hodani no suni. E monu sere dittun ejonne se unnotto ekka sijuro para hoda honi. O, bane ami bari duk pei, hi ham golle ami durottun mukto obong, di ekjone hon di. Apro bidani diye tara bidire ditto. Otutto ani de sinitto. Ei tumi toma adamot tumi nonno de sere tumi gulon noi. Ekkore balon nei sigun. Ei senotte ekkene ule sijon ora tara honge, jara probijje niyo habor pele jan, bhikkhu niyo. Ekta babe oi habor pele jan, tara jan manye sire no do. Tara hangele hana jeyonge, a thattun, te bhante an no rujen no lage hine to te jiye de. Te bhante an no lage, bhante ar oge je dine to te gorot jiye de. A thai dudda mone jana. Noi, noi, mui no jang. Te tui bhante ecche de bile porok gajo na jiye. E taitto jibon. E, sibe edra poda sara dedonne, sakki dong te bekkunore. Hen no lage hine sajon no lage, thai bade manuj nei tomattu. Are polla duja lengo tomare obosta. Obosta kena tomare mulo biji banei didung male oyong. Angulun ekkere mulo biji banei dinei oyong. E, senotte olode, hi oye, beba, tarattun dhormo no lage, te amon hissu hitte lagana. Mui de dole bujile, ekka dole bujonge. Mor siyen nei. E, senotte olode, ei, poramorso yo no donge se unore mui, haron tattun no lage de do. Te lage de do delu. A te no lage, te tara hitte ham guri de na ama. O, ki dokko. Sanya ham nei. E, te natte mui, hiyongot, je huno thele thei de, mui tarare hitte hamo no jang. Hali guri goron ni de, se huno dumure dong mui. Iya se unore jodi hali guri bo sigen mui iyot. Ara jodi tara kormo songstha oi, nirobode bhat hebar. Ebara hobakke aba hiyongot sagori pai de na. Ek huno habor hoile sare sare debakke. Je ebe jakke hiyongot ham nei. Hiyongot bhat hebe dang noi. Moi no olode hujur icche. Hiyongot gabur guri hanne, hiyongot ham guri hanne, siyen luk gurinei habor no pele icche. Tui setan no bele bele de mo buddhi ole senotte mui hono ham no do. Ele lorang ete. Uju uju moi. Onyo jone do se onore sodor aro habor pele jeyonne, sodor onde bhikkhu jora mone. Mor senne sodor nei. Edok bojor bondhu guri guri. Hi bondhu? Hi bondhu ji? Te mui ecche hela dula gorongotte ai. Hoda hoda. Gorubo pujilung, hoda hoda sagollo pujilung. Jedokkon noi doa mui lobiye gorongotte. Bejjon siye mui dabi hole parim. Asi bejaji obijje, obijje hinni, asi amono hi darai. Noi, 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 puro bire hole ready no de, mui gotta noi hele ready no de. Pokta hole no hini mui ar mui hini. Asi dorkar. Te bejaji, sen dabi ba. Na moi nu bujhe. Amai duda goda jibone morone ami lobiye gora gori goribo. Gele nei ar. Na, uju ije. Tai kine jao. 11ta ye bajile ecche onyo dhormo hoda bej no holung, ei jano lunge hodagani. Te upojogi tomare iyan ecche hoi dilung, te kaje ecche tumi khoma moitri loi sine je kine suror songkha bej oye, bej noi, Buddho somoy moddhe ye elo sur, dagedi elo, bortomane aro ikkene ei onek manuj ikkene tenga bej lager, te tenga hi ham golle tenga pai, tara yo hoi paron, duk ham golle, bebsa golle tenga pai, sini alsi gore tarattun. Te ikkine olode nana prokare ikkine nana bej dhorine dhori, nana prokare sur, hoirani iyen nigillon, iyenittun tumi rokka pebatte nibir gurinei ecche tumi porokallo age, jemon ami songsarot hoibe din agi, sen ekkenan tumi ije goccho, ami agi hoibe din, hoi din thebong. Ecche je ekkan bile ghor tulle, ghoran bile 10 bojor thibo, Ekkan mile gaj bagan hulle bile 30 bojore beji paribo. Ei ekko bile ekkan hodar hoda boat ekkan banelong, boat-tan 5 bojor tigibo. Ekkan ijeb age, hintu ama jibonan hono ijeb nei. Hokke ami muri. Ei muri no thangore do tumi ijeb panikka gul guri parone chesta goro. Kodinye mui siyonge, ijeb guri guri batti batte more donno ijeb guri guri batti ba. Ijeb guri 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 angulun anni guri ijeb goronne bo ek, dui, tin. Ijeb guri guri batte do sele ulle mor somoye no hulo. Ijeb guri guri judi bhat khele ekkena suot pang, mone ekka suot pang. Ijeb no golle suot no pang, i noi habe. Andaj gurinei hakkon ijeb gocchong, te ijeb guri guri ijeb no gorongor, ar ijeb tara hiyonge. Te hi loi ijeb guri guri habore bhat, humuro dadi loi. Humuro dadi dile anni gora urede. Juli juli habore de, ijeb guri guri habore de. Humuro dadi ede gom bang. Ne helai ne ijeb ede doi, somoye no uloi mon. Ne talai de do ne dini. Te ijeb tara, ei je ijeb gora no gore, onyo anyo to noi, hello mui. Ei senotte olode, tumi ijeb guribe de hi, jibonan ekka ijeb goro. Ecche je mui 56 bojor par oi gelung, ta ubor 50 bojor par oi gelung, ar hoi bojor agong? Te iye, jiye de iyen hoi parir kine ami eto bojor olong gelung goi boyossan. Ejette iyen hingiri hobo? Ei, ecche oi pare moron, helle oi pare moron. Ei je moron amare jet dhore ne dhore, jen no dhorebo, mole ami hudu jebo? Ecche je ek babor pua, ecche je nek mok, mole nekko udik pebo, ta mokko hudu gelo? Na mokko udik pebo, ta nekko hudu gelo? Ama mabo mojjede ei 17 August majot ejo pojjonto togine sung no pang mui tare, ijeb guri so ebo. 17 August te muri jiyegoi, ejo toge sung no pang mui tare. Hudu gelo? Tahole ta ecche je amare hora bhat habeni, oto baj bhat habeni habe, gabur sabur gurine guri, gabur sagor gurine, amare poranani rokka guri di. 10 bhei bon ami baji, 10 bhei bonottun ami atto bhei bon baji agedi. Atto bhei bone ami tare jibona rokka guri di pailung. Se rolong, te khaddo dile yo khaddo hei no pare. Jemon mui hobor dora dine modu ni duong, amma ni pare do modu ni duong, phol ni duong, hebeni, te jekke hoda hangor dole dale hoyekkan sikke dibatte, te segar toi don noi sigon mo mabo hure, segar ekkan pade don noi mo beyo ni honne boi. Mo te tomar ekkan ijeb gora puribo to, ongo. Iyot age te morong morong gurinei tare roj suji suji tare agi muji dinei ami dangor oye de do. Te age ecche hon atteng lari no acche gurinei. Mui ta mudong segar loi hene boite mui bhante oi bili. Mottun ekkan bibek nei. Mui no bujim hon segaranot. Segaranot no buji. Ar hi je upodes jekke dongor, dedere ta dekbon oi jeyegoi. Orthat, ui holunge iye, mayar jalan tara sini no paron. Te hoi jebe, mui giri gorot tagode hi hi gocchong tare, bhikkhu oine hi hi upodes dong, bekkani monot uti jalloi tar. Hi mon phire na hana nani gelle. Hana nani gelle sano umma. Hani hani mole de ekdom ucche age tara do, ek jaguluk age. Te tare songkipto bhabe hoda hoine, e neda do dondo parapang. Te songkipto bhabe hoine oi, te mui tottun ejiyong. Ejeinei je, te mo bhei pore alap alochona goritte beye beye, giri giri ba puro bujje beye beye. Mo dangor bhei hotte, mui ecche 15 din olo hoide mui ta idu noi jongotte. Hoide amore na dele hoide ekkore hane hor, gujuri gujuri hi guribo hobor no pai. Robodo no eje, je gujuri gujuri hoide, dekkoi hoide. E sekke hoide mui noi jonge hoide amonor hoide harap eje. Te hare eje tare hene seba goro, je rage de jogo. Upojukto hoide tare seba pujo guri hoide rage de hosto no pai gora. Ei je guri so ebot. Amare hodo lobiyot goitte tare je dada gode hodo hajar hajar lakh lakh manje lobiyot goitte ikke hudu gelo. Eh? Durot dege no din hai dege dongotte. Ei senotte olode hodor porichoy ekka guri lak pabiyo na. Ei porichoyanor moddhe tumi, ei manuchunor je porichoy ne tumi je anondo or, ek side bhat hebine je huji or, ek sobar moddhe dene de je tumi ekkan huji utpotti or, tumi Ponchosil loi tumi porichoy oi parone chesta goro. Ponchosil loi je porichoy oi paribo, Ponchosil loi porichoy oi ni je, Ponchosil loi bondhutto juri ne juri, Ponchosile jen dabi gore, orthat domo, se doge tumi jodi achoron guri paro, tomar durlob manob jibonan biritha no jebo, tomar sarthokota obo. Odite ja bhul onnai bekkune goro gojjo, bhul onnai oborad, seni guru hormo jara no goro, bekkani toledi gurinei, gom hormobo uguredi udinei, bortoman hoite manobor suk, manobor santi, manob dhormo achoron guri pare para, Ponchosil dhormo, bhikkhuye bhikkhu sil, niti rokka guri pare para, upojukto ekkan poribesh guri udinei, yogale, ei dole dale Buddho sikke loi, sikkito oinei, ar Buddho dhone beboharik bhabe dhoni oinei, jattun hetu age, adhyattmik bhabe sil somadhi progga loi, ba margo pholedi dhyan sadhona loi, tara dhoni obak. Ta yogale jodi hotat kale no palle, otit bortomane ja hissu bhul oye, seni bekkani dhongso oi jebogoi, orthat toledi poribo, kormo dhongso noi. Toledi poribo, otit bortoman punyo phole, bobissotedi ja punyo guribi, se punyor phole toledi eni jekke sap puribo, ei okujol duk paide hormo sap puribo, punyo jekke baja dibo, moribar agedi tomattun kujol chitto, gom chitto utpotti oinei, khoma moitri chitto, punyo hamani monot udinei, motte tumi suge santiye deho tej guri, Modhupuro ter Ingreji hoi dongor hodagan, se mela suguro hoda, ei moranar pore tumi ei unnotottun unnoto, sreshtottun sreshto jibon lab gurinei, tomar ihokaleyo tomar sugo, ar moronor poreyo tomar onirban kal porjonto jogonyo jogonyo ei dukko, manobor duk, hino hulo dukko no pine no pe. Manuj ole upojukto manuj, manob ene, suge santiye tene te niti rokka gurinei, sommok dristi manobe, manobor suk, debor suk guri, poroborti jahate tumi sohoje ei punyoni baja dinedi, tumi je hono ekko sotgurur upodes sunonar loge loge tomattun obidya, trishna dhongso oinei punojonmo nirodh oi, tumi jahate santi rajyot jei paro, ei boran dinedi hodagan thum guri dilung ebol.